بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бугюн закатул фитрни гьакъындан бир нече соравлагъа жавап бережекбиз, иншааллагь. Закатул фитр борчму деп сорай. Дюр, закатул фитр борч. Ибн Умардан гелген гьадисге гёре, Ибн Умар айта, радияллагьу ангьу, борч этди дей бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир сагь закатул фитрни чыгъарма, хурма яда арпадан, къул болсун яда бош болсун, эркек болсун яда къатын болсун, гиччиден яда уллудан чыгъармагъа борч этди дей. Ибн Мунзирден геле айтып, алимлер бары да токъташгъан закатул фитр борч болгъанына дей. Ай, закатул фитр борч чыгъармагъа. Гьар адамдан чыгъарыла, амма закатул фитр ким чыгъарма гючю ёкъ буса, кимни закатул фитр берме чакъы гючю ёкъ буса, ондан борч тая. Онда о чыгъармай закатул фитр. Кимлерден чыгъарыла дей закатул фитр? Аль-Байгьакъиден, Даракъутниден ва имам Шафииден гелген Пайхаммарны гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, закатул фитр чыгъарыгъыз дей, кимни сиз сакълай бусагъыз. Ай, къатынынг, яшларынг, къулунг чыгъарасан закатул фитрни. Имам Навави рагьимагьуллагь айта, адамгъа борч дей закатул фитрни чыгъарма оьзю учун ва кимни, ким саялы оьзюню малын харжлай буса, олар саялы да борч дей чыгъарма. Ай, къатынынг саялы, яшларынг саялы ва ата-ананг саялы. Ибн Мунзирден геле, алимлер токъташгъан дей, анасыны къурсагъында яшдан закатул фитр борч тюгюл чыгъармагъа. Ай, чыгъарсанг да яхшы, бир зат да болмай, чыгъарып болсанг, сюе бусанг, амма борч тюгюл. Салафларыбыздан гелген, токъташгъан гелген Усман халифадан, радияллагьу ангьу, къурсакъдагъы яшгъа чыгъара болгъан закатул фитрни. Неден чыгъа закатул фитрни? Абу Саид аль-Худриден геле, биз закатул фитр чыгъара эдик дей Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында бир сагь ашдан, яда бир сагь хурмадан, яда бир сагь арпадан, яда бир сагь кишмишден, яда бир сагь чий бишлакъдан. Бухари, Муслимден геле бу гьадис. Ва башгъа затлар, башгъа ишлерден де чыгъарма ярай закатул фитрни. О закатул фитр чыгъарылагъан ерде, закатул фитр ойлашагъан ерде не аш къоллана буса, ондан чыгъарма ярай. Дюгю болсун, гречка болсун, крупа болсун, эт болсун. Булардан ярай чыгъарма закатул фитрни. Амма бузулгъан ашлардан чыгъарылмай закатул фитр. Ярамай чыгъарма бузулгъан ашлардан закатул фитрни. Ва аслусунда ашгъа гьисапланмайгъан затлардан да ярамай чыгъарма закатул фитрни. Масала, сок болсун, сокдан чыкъмай закатул фитр, сув болсун ва башгъа затлардан. Акъча булан яраймы чыгъарма деп сорай закатул фитрни. Имам Агьмадгъа сорагъан, акъча булан берсе закатул фитрни яраймы деп. Имам Агьмад айтгъан, мен къоркъаман деген, шо адамгъа закатул фитри тюз болмажакъ, шону къабул болмажакъ деп къоркъаман деген. Ай, акъча булан чыгъарма ярамай дей имам Шафии, имам Малик ва имам Агьмадны мазгьабында, имам Абу Гьанифаны мазгьабында ярата акъча булан чыгъарма, амма уьч мазгьабда ярамай акъча булан чыгъармагъа. Неге тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам аш булан чыгъаргъан дей, ашайгъан зат булан чыгъаргъан дей, аш булан чыгъаргъан дей, бизге де аш булан чыгъарма герек дей. Закатул фитрни оьлчевю. Закатул фитрни оьлчевю бир сагь. Бир сагьны ичинде дёрт мудда бар. Мудда, ай, бир мудда эки къолунг бир-бирине тийдиргенде, бир-бирине тийдирип тутгъанда, къолларынг ачылгъан кюйде бир-бирине тийдирип тутгъанда, шону ичине гиреген шо мудда. Гьисапда бу 1 кило ярымдан 3 килогъа ерли болуп бола. 3 кило ярымгъа чыгъып бола. Сен закат чыгъарагъан ашгъа гёре. Масала, ун 1 кило ярым, дюгю 2 кило ярым, хурма кило 800 грамм. Кимлеге бериле закатул фитр дей? Закатул фитр бериле ярлы бусурманлагъа, етишмейген ярлы бусурманлагъа бериле. Ибн Аббасдан гелген, борч этди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ораза тутгъан адамгъа тазалансын деп эрши сёзлеринден бу айда этген, Рамазан айны ичинде ва бош йиберген заманына шолар тазалансын деп, шондан аш булан ярлылагъа борч этди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чыгъарма. Ким байрам болгъунча берсе, байрам намаз болгъунча берсе, буну къабулдур муну закатул фитри дей. Амма ким намаздан сонг берсе, бу садагъадыр дей. Ай, закатул фитрге саналмас, булай садагъагъа саналар. Амма алимлер айта, Ибн Аббасны сёзлерине гёре, закатул фитрни берме герек байрам намаз болгъунча. Алда айтып гетген кюйде, айны ичинде берип бола адам сюйсе, Рамазан айны ичинде, биринчи гюнден артына ерли, яда бир-эки гюн къалгъанда да берип бола закатул фитрин. وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.